Azul, ansuf yis-wen, wansuf yis-kent ɣer usali-agi beddemma ara d-yawin ɣef temlilit n wass n lexmis-akini de les actionnaires n la JSK. Taggara ur d-tsil ara, yeffeɣ-d s wudem unṣib deg uxxam n la JSK belli timlilit-akini ur d-tsil ara, d taɣdemt i annulin timlilit-akini, ɛla ḥsab akken d-tenna di la page Facebook n la JSK, ara wen-id-sekneɣ dakini, ad tt-id-twalim, donc, surfet-iyi kan dqiqa. Voilà le communiqué i d-tessufeɣ la JSK ass-agi, waḥed 2 swayeɛ uqbel, ɣef lwi n 12, nnan-d belli taɣdemt tannuli l'ordonnance n 18 yennayer i iɛeddan, anda i d-tkellef yiwen n l'huissier n la justice bac ad d-isemlil yiwet l'assemblée générale extraordinaire les actionnaires n tkebbanit n la JSK pour le 11-2-2001. Umbeɛd, ayakini yella-d mbeɛd yiwen le recours i yexdem bugaṭu n la JSK, Maître Bouɣazi Ṭeyyeb, d ass n 7 furar 2021. Akka d-twalam ihi d bugaṭu, mačči d Meftaḥ Lɛerbi, i nwulef d netta i d-ittawin timsal-agi n teɣdemt. Donc, ass-akini d Maître Bouɣazi Ṭeyyeb, ur neẓri ara ma d aqdim neɣ d ajdid, bugaṭut n la JSK. Lmuhim, d netta i d-iwwin l'annulation, donc, l'ordonnance-akini, taɣdemt, ɣef wayakini, donc, ur d-tili ara temlilit. D acu kan, ur d-tenni ara la JSK deg ulɣu-yakini, le communiqué-yakini, ur d-tenni ara d acu, amek ara d-tili ar zdat, est-ce que c'est un report, neɣ c'est une annulation de l'ordonnance, mais est-ce que umbeɛd ad d-tili temlilit neɣ ur d-tili ara l'assemblée générale-akini, ur d-tenni awal, c'est le seul commentaire i d-texdem la JSK. Ad d-nesmekti kan belli ass n lǧemɛa, la JSK ad terzu ɣer Bamako, ɣer Lmali, akken ad turar yiwet n temlilit yesɛan azal meqqren, bien sûr, imsebɣiyen akked d imḍebbren akked d même ixṣimen, bien sûr, anda ad turar d Stade Malien. Llant kra les pages Facebook, nnan-ak ayaki icudd ar wayakini, ɣer le déplacement-akini, meɛna ar tura, de source officielle, ḥaca aya i d-yeffɣen. Donc, le communiqué-akini ad ɛawdeɣ ad awen-t-id-sekneɣ, anda d-nnan belli taɣdemt neɣ la justice, donc, tannuli l'ordonnance i d-yeffɣen ass n 18 yennayer, anda i tweṣṣa yiwen n l'huissier bac ad convoquer l'Assemblée Générale Extraordinaire des Actionnaires i wass n 11 furar, umbeɛd imi yerẓa ccṛeɛ, yerẓa ccṛeɛ ɣef la décision-akini, ɣef l'ordonnance-akini, l'avocat neɣ bugaṭu n la JSK, Maître Bouɣazi Ṭeyyeb, yerẓa-t ass n 7 furar 2021. Ihi, ɛla ḥsab akka i d-yeffeɣ, ur d-tili ara temlilit-akini, anda mazal iɣmisen ass-agi, llan wid i d-yewwin fell-as, llan wid i d-yewwin même le plan amek ara beddlen les actionnaires, le conseil d'administration, u diɣenni akken ad d-ssalin imahat aselway nniḍen n la JSK. Et donc, ar tura, d waki d-yeffɣen, ad wen-iniɣ kan, nekkni aql-aɣ dima dakini bac ad d-nawi les informations ɣef wayakini. Ad d-nini kan, tameddit-akini, ɣef lewhi n 5 n tmeddit, ad d-tili une conférence de presse, akka d-tettwalim dakini. Ad d-tili une conférence de presse n bugaṭu-yakini ajdid, Maître Bougazi Ṭeyyeb, d netta ara yanimin une conférence de presse deg uxxam unṣib n la JSK, le siège du club, i Lferc Uval, gar le centre-ville akked la nouvelle ville, anda ineɣmasen ɛerḍen-ten-id bac ad ruḥen ad ḥeḍren, u ad walin d acu ara d-yini, balak ad d-yessefhem kter n wayen i d-yeffɣen deg ulɣu-yakini. D waki kan i zemreɣ ad wen-t-id-iniɣ akka tura, ma yella kra d ajdid, bien sûr, ad nuɣal ad t-id-nawi, nettabaɛ timsal-akini, bac ad teẓrem l'information di lweqt-is, ɣas akka waḥed n snat swayeɛ-agi i d-teffeɣ, bdan les commentaires internet, kul yiwen amek i yettwali tamsalt. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ deg isallen nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.